sportshılarımız. Men endi qasımda turǵan insandı ápsanaǵa aylanǵan insan desem, álbette, adaspayman, ázizler, óziniń ıqlasbentlerine iye, óziniń ájayıp qosıqları menen sizlerdiń júrek tórińizde orın alǵan Áliysh baqsı aǵamızǵa náwbet bersem, qol shapalaqlar bolsın, usta. Raxmet, saw bolıńlar. Toylar qutlı bolsın, yaqshı aman baxıtlı bolsın. Muxtar dostımnıń súykimli elbette shın aydınlarımızǵa El maydanı barıp sárde degen mehmanlar sizler ushın.